znów jestem w Lewiatanie w Kielcach, na moim osiedlu. Siedzę sobie przy kawie. Kawę mam tutaj taką, no espresso. Wiem, że dzisiaj zabrakło cukru, gorzko kawy, no ale no, kto ze sobą nie nosi, jak to było? Kto ze sobą nosi, to się wtedy nie prosi, ale jak przez cukru nie nosi ze sobą do kawiarni. A tu jest taki kącik dla klientów, którzy niekoniecznie chcą stać w kolejkach, chcą usiąść, pogadać z kimś, bo taki barek, oczywiście barek, no widać, barek, którym podają potrawy z ryby surowej. Nie wiem, to no nazwę jakąś, ale nie pamiętam dokładnie posiadam. Tak, to tyle, tak, taka nikaweczka z Lewiatana w Kielcach na moim osiedlu. No, cóż więcej, chyba nic. Do miłego zobaczyska. Bye, bye.